dependemos del otro to make us happy. Para que nos haga feliz. Is that structure? ¿Esta es estructura? Come on, let's be honest. We have children, tenemos hijos, and we want us y nos queremos a nosotros mismos to be felt or feel. Tenemos que estar llenos, that we are loved constantly, pero tenemos que amar constantemente by that child. A ese niño. You know that life is not the way you see it. ¿Sabes que la vida no es de la manera que tú la ves? You know that there's a waiting line. Hay una línea de espera. Sometimes you have to wait online. A veces tienes que hacer la línea y sometimes esperar. You have to wait for a little while. ¿Sabes que tienes que esperar sometimes por un momento? You have to wait for tomorrow. A veces tienes que esperar por el mañana. Tomorrow, tomorrow. Mañana. You know what tomorrow is, right? ¿Sabes lo que mañana es? It's another day. Es otro día. And if God gave you another day, y si Dios te da otro día, it's another opportunity. Es otra oportunidad. God gives you another day. Eres bendecido. But sometimes in pero our blessings, en nuestras bendiciones, we want to feel tenemos sentir que somos mejores. And Jacob felt better than anybody around. Y Jacob se sentía mejor que he's looking at those people. Él miraba a esa gente. And he's looking the way they're trying to take away the rock. Well, they're waiting for someone. Él mira la manera como ellos estaban esperando que alguien to take away the rock. Quitará la roca. So that they can feed. Para que ellos puedan alimentar sus camellos. So he goes there, he says, listen guys. Y él dice, miren ustedes. Why don't you just remove that stone? Porque simplemente no quita la piedra. Doesn't that sound like many of us? No suena como nosotros. That we're so quickly to tell somebody what to estamos do. Estamos tan rápidos para decirle a otro lo que tiene que hacer. Instead of just waiting to see what the structure is. En vez de esperar a ver cuál es la estructura. Sometimes you might not understand. A veces no podrás entender. The insanity of structure. La insanidad de la estructura. But there is something saying. Algo sano detrás de ella. Sometimes you might not understand. A veces no vas a entender. The reason why there's a cross there. Porque hay una cruz ahí. When they're saying right now in churches. Cuando ahora las iglesias dicen. They're telling you to take out the cross. Dicen saca la cruz. Because it's a renouncement. Porque es una renunciación. Against Christianity. De la cristianidad. Because it shows the killing. Porque of a man. La muerte de un hombre. I read a book just recently. Yo, I read a book recently. Leí un libro recientemente. Where the writer, que el escritor, is speaking about removing all the crosses out of the churches. Escribe de que van a quitar todas las cruces de las so that iglesias, we can't offend nobody. Para que no podamos ofender a nadie. Wow. This is a very well-known. Este es un escritor muy conocido. And he's one of my favorites. Y es uno de mis favoritos. And he wrote some tremendous literature already. Y él ha escrito una literatura sometimes tremenda. He is so confused. Pero a veces está tan confundido. Because of what we know. Por lo que sabemos. Because now we think we know it all. Porque creemos que lo sabemos todo. There's no teacher. No hay profesor. That's been greater than a student. Que ha sido mayor que el estudiante. Jesus said there is no slave. There's no master greater than a slave. No hay un maestro mayor que su esclavo. That's what my Lord Jesus said. Eso es lo que mi Señor Jesús dijo. I realize. Me di cuenta. That that's an offense. Que es una ofensa. But then the word of God says. Pero la palabra de Dios dice. That the preaching of the cross. Que la predicación de la cruz. It's an offense. Es una ofensa. To those that are getting lost. Aquellos de que se to pierden. Those that are being lost. Aquellos que se pierden. But it's power. Pero es poder. To those that preach. Para aquellos que predican. I said to myself, me dijo a mí mismo, when I saw the cross, cuando vi la cruz, let it be there. Déjala ahí. I want people to feel sad. Yo quiero que la gente se sienta feel triste, offended. Se sienta ofendido. And go to the cross. Y vaya a la cruz. And God, ask God. Y pregúntale a Dios. God, I come to you Dios, yo vengo as a ti, sinner. Como un pecador. You know what's the biggest problem in today? ¿Sabes cuál es nuestro problema más grande hoy? Sin is no longer sin. Pecado ya no es pecado. It's a condition. Es una condición. It's an addiction. Es una adicción. It's a problem. Es un problema. We can deal with it. Podemos regar con él. Take some medicine. Toma una medicina. Take some medication. Toma una medicación. Háblale a tu terapeuta. Háblale a tu psicólogo. Talk to the minister. Ve al ministro. But you know what? Pero ¿sabes qué? Until you don't confess the sin. Hasta que no confieses el pecado. And there's a problem right now, Jacob. Y hay un problema ahora mismo. And the Jacob. Problem with Jacob between you and I. El problema de Jacob is that God is dealing with es que Dios está bregando con él. There's a problem with you today. Hay un problema contigo. God is dealing in your life. Dios está bregando. That's why things don't look the right way. Por eso las cosas that's why you're bored all the time. Eso that's why you don't understand your life. Por eso no quieres tener.
structure. Él me dice estructura. So Jacob goes up to the man. Jacob va a los hombres. Y le dice, and he said, no será más fácil, would it be easier, para darle de comer, to feed, o darle de tomar a sus animales, give something to drink to the animals, si mueven esta piedra, if you move this rock. Wow, he always has the answer, right? Él siempre tenía la respuesta, ¿verdad? Yeah, sometimes our problem, a veces nuestro problema, is that we think we have the answer. Es que creemos que tenemos la respuesta. Oh, if I was the pastor, si yo fuera el pastor. Oh, if I was the teacher, si yo fuera el profesor, if I was the boss, si yo fuera el jefe, if I was the leader, si yo fuera el líder, if I was the man, si yo fuera el hombre, if I was the woman, si yo fuera la mujer, if I was married to that man, si yo fuera la mujer, if I was the woman, if I was this, if I was that, si yo fuera este, the si problem is not el that you're not. Es que tú the no problem eres. Is not that you're not. El problema no es que tú no it's eres. That you're really not. Es que realmente tú no eres. You're not. You're tú not no the eres. Tú no eres él. It's always God. Siempre es Dios. I was telling my sister then, and I told a few people in this church. Now I feel God pastoring your church. Ahora siento que estoy pastoreando. Because today's church, today the people are coming in. La gente que viene hoy a la iglesia. They come in with a desire. Ellos vienen con el to serve God. De servir and not serve themselves. Y no servirse ellos mismos. You know what? It's sometimes in church. ¿Saben lo que pasa a veces en la iglesia? That we get cocky. Que nos consideramos más. We get so holy. Nos somos tan santos. That we forget. Que se nos olvida stink. De nuestro propio hedor. We were out there. Estábamos ahí afuera. So how come you're judging somebody that's out there? ¿Por qué tú te atreves a juzgar al que está ahí afuera ahora? Jacob had the right answer. Jacob tenía la respuesta correcta. Tiene que mover la roca. Now something happens. Ahora algo pasa. And I love the way God says people. Y me encanta como Dios le dice a la gente. God is always going to make something happen. Dios siempre va a hacer que algo pase. Para ponernos en el lugar preciso. Here comes. Aquí viene. Raquel. Rachel. Raquel is gorgeous. Raquel es muy bonita. She is the daughter. Ella es la hija. Of one of his uncles. De uno de sus tíos. Those days was right to marry within your own family. Era legal casarte en tu propia familia en aquellos días. Today we could marry somebody else, and I wonder. Sorry, sweetheart. That's what she says this morning. Eso fue lo que ella dijo esta mañana. But the whole thing is. Pero la cosa es. Here comes Raquel. Aquí viene Raquel. Oh man, she walks in. Ella entra she y ella tiene sus ovejas. You know, Slicky, Nicky. You know how he is, right? Sabes cómo él era, ¿verdad? You know how little Jacob is, right? Sabes cómo Jacob era, era sabiondo. Not only is he slick. No que era un sabiondo. But he's machista. Pero también era macho. You know, your muscles, Puerto Ricans, and Hispanics, and men that are here. Come on, we see your muscles. Oh, you spend 1 hour looking in the mirror. Yeah. One. You only spent 15 minutes exercising. You know, here's Jacob. Ahí Jacob. He sees Raquel. Él mira a Raquel. You know, Jacob could have done something. Y él pudo haber hecho algo, ¿sabes? Before. Antes. Sometimes we could have done something before. A veces podemos hacer las cosas anteriormente. But we don't do it. Pero no lo hacemos. Because we don't have nobody to impress. Porque no tenemos a nadie que impresionar. Who are you here impressing? ¿A quién estás impresionando aquí? Who are you in this life? En esta vida, ¿a quién impresionas? Who are you trying to impress? ¿A quién estás tratando de impresionar? Jacob comes. Jacob viene. And he moves. Y él mueve. The stone. La roca. Praise God, praise God. I said, no suena como nosotros. We'll get rid of the problem. Nos deshacemos del problema. When we have the right reasons. Cuando tenemos las razones correctas. God is teaching structure. Pero Dios está enseñando estructura. And that's what he's told. Y eso fue lo que a él se le dijo. We're waiting for her. Estamos esperando por she's ella. The shepherd. Ella es la pastora. We're waiting for her. Estamos esperando por ella. She's the shepherd. Ella es la pastora. She's the shepherd. We ella have to es wait la pastora y tenemos que esperar hasta que ella llegue. So we can move. Para que podamos mover the rock. La roca. Let me tell you what the word shepherd was with those words. Déjame decirte lo que significa la palabra pastor en and esas, those words was, en esas palabras significa ella es la líder. Without the leader, sin el líder, we don't touch that stone. No podemos tocar esa piedra. How many times?
¿Cuántas veces? You want to be the leader. Tú quieres ser el líder. And you're not even responsible. Y no siquiera eres responsable. By being the follower. Para ser el que sigue. Doesn't that sound so much like us? No suena tan mucho como nosotros. We want to lead. Queremos ser líderes de otros. But the Bible says, pero it's the blind leading the blind. Que es el ciego guiando los ciegos. But we want to be the leader. Pero queremos ser el líder. For what? So someone can. ¿Para qué? ¿Para qué? Admire you. Para que alguien te admire. Jacob felt bad. Jacob se sintió mal. When they said to him. Cuando le dijeron. We're waiting. Estamos esperando for the pastor. Por la pastora. And she comes in. Y ahí viene ella. She's there. Ella está ahí. And Jacob begins to hold her. Y Jacob comienza a aguantarla. And says, "You're the daughter." Y le dices, "¿Eres la hija?" Of my uncle. De mi tío. Laban. Laban. You're the daughter. Eres la hija de alguien tan importante en mi vida. And he begins to kiss her. Y él comienza a besarla. And he begins to weep. Y él comienza a llorar. And he's so happy. Y él está tan contento. Porque él llegó al momento. Because he got to the moment. Al lugar. To the place. Que Dios le había prometido a su padre. Promised his father. Que él se casara con una de las hijas. One of the daughters. Entre la familia. Inside the family. Pero el listo Jacob, but the slick Jacob, no sabe lo que Dios tiene preparado. He doesn't know what God has ready for him. Porque para todo listo, because for all slick, hay otro listo más there listo. There is one slicker than. Hay uno que es más inteligente que tú. More intelligent. Es más bravo que tú. More brave. Es más guapo que tú. More handsome. Sabe than más you. Que yo. Sabe than más me. Que tú. Es más lindo que yo. Es más linda que tú. Es más fuerte que yo. Es más fuerte que tú. Siempre hay uno that is always en la estructura de Dios God, que va a ser metal, going to be the metal, metal. Que va a ser el metal, going to be the metal que va a qué that is going what el metal que the qué metal that is going what y muchos de nosotros no nos hemos dado cuenta que Dios ha comenzado a trabajar. Y empezó en la estructura. And he began to la estructura es esperar. Por ahora vas a entender. Jacob, tú que eras tan listo, vas a entender que hay otro más listo que tú. That there is one. Y el que es más listo que tú, one that is more te va a enseñarte a ti cómo ser humillado. How to be humilla, the Bible says that the one who holds us will be exalted. Que sea último, the one that is the last. Vayan al primero. Vayan al primero. Pero tiene que haber algo más individual que lo empuje hasta adelante. Y a veces aquella flecha que va a tumbar aquel animal o aquel objeto tiene que ser estirada hacia atrás. Stretch back. I don't know about you, but you're being stretched back. No sé de ti, pero tú estás. God is stretching you back. God is stretching you back. God is stretching you back. So that when he lets go, you can sturdy go forward. God wants to change your life. God wants to change your ways. Quiere cambiar tus he wants to put structure into your life. Poner estructura en tu vida. He wants to change the way you live. Cambiar la forma de tu vida. Él quiere cambiar la forma de tu vida. Para hacer tu vida diferente. All you gotta do. Todo lo que tienes que hacer. Is just come to the Lord. Solamente ven al Señor. Confiesas tus pecados a él. No a mí. Not to me. No a mí. You confess your sins to the Lord. Confiesas tus pecados al Señor y dile, you know what he Señor, says? He pecado y sabor, I will take dice, yo voy a tomar tus pecados. That are red as scarlet. Que pueden ser rojos como el carmesí. But I will make them. Yo los voy a as hacer. White as snow. Blancos como el I will nieve. Take it. Yo los voy a tomar. And make them as soft as wool. Lo voy a hacer. Jesus. God wants to take your life. Dios quiere tomar tu vida. And make something different. Y hacer algo diferente. But you have to make the difference. Pero tú tienes que hacer la diferencia. Because he wants a structure. Porque quiere la estructura. I learned structure. Yo aprendí estructura. By one thing. Por una sola and cosa. Please don't tell this to no one. Y por favor, predicadores, no digan. I didn't learn to tie my shoes. Yo aprendí.